Tombiga tolen ga Europe labada para yamadi Sandra adusu wakal nungai ba haibado oiramni ta tombia ta tolen ngasi ta tolen na tabrak libasidi ai khoi de ta singna mangakli itau Sandra ga ai khoi ani di pakat pathakat pani sa se kainon tawrobani ima pobo de yamuk ta fau udri hosikidu singlai haibado na tabrani tolena mani pare hausikiduni Nongsaba singlai haidena mamanga gi matamda wari oina takhibado phari nakosa pakaluragani ai khoi ani gi mating singlai aduna pangbira magi damak ibado mahagado ai khoi thauni pare sesi ashimna tolen tombi paris andra makhoi mari ado makhoi gi laina bagi damak sangle na da adumak sangai numidang oirangi matam haibado haujikti yoksilakli ashomna tamya thel kulzani pukok manga gi manung pukok ama oiriba Paiti adudi ngasidi mayumdagi mapal thokiri khulakpigi mafamda sauningna masado chumna laiba ngamjedi kari tausigi athuba matamda khulakpisibu karamna hatkani haiba wakal aside masado langoi salami pukok mari adusu ngasaiwai paiti asibu hoba lakhi adu paiti na lairam khidabada makhoi mari adu khulakpigi mayumda lakhibani haujikti makhoi adusu khulakpigi mayumdagi halakli makhoi mari adu halaklaba matung pukok paiti gi manakta sangai Aitaw laibro pukok mari adugi manung pukok amanani kaurak libado paiti adusu saurangna mahaki famungda famung leirambado makhoi gi mataw singla e haibado mahakna khangli saurangna adumak prep thoglai mangola du delep sumang nelep liba pukok singa du yeng asumna hai aitaw hoi lak libra akakalo itaw ai su itaw hoi ga tana da yadaba wa madi leiri pukok mari adusu mangol de kakhalai aduga thariba fida sing aduda fammi paitina aitaw ai sunga saidi thabak amadi satluri itaw hoina langwani haiba sukhangi adubu itaw ai thengna hodredo pukok amana hai kaidi daitaw ai khoi marisu khulakpi gi mayumda kariguma kharadi wakal lobni itaw paitina akari khulakpi gi mafamda wakal lui haiba itaw karino wakal luri debo pukok amana hari kasunati daitaw khula sigya koibada mabuk sel sengraba Lanmei ado soidna layamgani maram aduna ai khoi khulasi nungdi numei khuding numidang ni matamda ngak sensi haidana wakal lobani taw paiti adudi Lanmei mabuk sel sengde haibado mahaki maithong aduda yaningdabagi mami amadi tari pukok mari adusu mahaki maung matawasida kariguma angakpa amadi masala phawi adubu kari thoini khanji loba tawdi aitaw Asi hairang de haidana sanglak panitaw horin numidang do itaw su ngihak laithork pa yabre yengo ai khoi su sanglagi numidang oiram su osilakli horin sak tuk laba matu itaw ngahak thukla uko paitina itaw aidi isayam na nungaitri ngasi di thora roigi itaw hoina fana badong miksillo asumna pukong mari adusu paiti gi mayum dagi thokri paiti adudi khulakpi aduda kutum sing khulakpi gi mathakta kariguma khara tawragi mahaki mapung lepkri numidang gi mata mo silaklabada pukok mari aduna sindun haujikti khulasi bu ngak senabagi damag nongmagi palinaina khulasi gi naha khara mabu sinarami naha khara dasu numidang gi sak toklaba matung haujikti khulasi bu ngak sen mo oi makuta mainam amampai thokri tamya the kulda leiba leira kon sangasi sinma thungna satli makhoi naha taramuk ado kari bu leiriba huran masang libra Lanmei bulak libra kupsen senakri mamang de senabadagi ngasina senabasina amuk ke hena section magum tawi khulakpi gi mayumdani mahaki piklaba masanupa ani yadoga khulakpi yadom chakum de sak thongdun leiri matam su khara ngal libanina makhoi yamung de yare kadaba khunjana ha khara dusu haujikti lakri khulakpi yadom masa ani yado mahang na sak thong liba sakum madugi mamangda fak masa ma tharaga phamali mahang na sak thongi wakal mon khali khulak piado ipuroi bada laijari ngai dadi isani asiga harau mon no nungai na ngahak tho oira basu wari sanaramani ko adu mahak su laitri khangdreda lukhrabi haibado aidi hausi oiri asigumna wakal son thabayadi mahak su mapugi khuya tan khrabani ngasai ise thaimaina hairamado hayeng numisidagi ay pangthok tabayadi mamsilaklaba matamda ithanda laibasi khara nungai bawali mi phaba fataba haidun amani
asumna khulakpidu wakhal kaya khan sakhum adu sak adu thongjari matama sida makhoi gi mapala domdagi kanagumba amana kaubagi khonjel ama tare i laklibasi atai kana sunatti pukok oiba paiti gi mamani paiti na lawnam thaktuna mama asibu khulakpi hogi mayumda tharakpani khulakpi mathanda bu leibra kana kana lei ga haibado yengan bo oina tharak libani khulakpi na ine ange hakta leibiramo ai sak ase yashin jarakhige khulakpi adu sak adu yashilaga mapalang na prep thoglei ine kakha piro karigino sumang deli pidubo paiti gi mama adu suka khalai masadu ising singnaram imung lomdi yengi masanu pan sinarak iba imung asida kana kana leiri laikai gi mi laklabar haibado maduni yengjari bado mama asidi paiti gi thoina fattabado khanglu banati adubu masana haibani sadana yengba laksari bani paiti gi mama aduna khulakpi haujik phauba khunja kana mata lakribro matamdi faniamna thengli si hangba lakpani da ai sune handak nongni sidagi nahaki yumda lekpa laadabani ko phare phare ai salagi si hairam laga paiti gi mama ado prep thokri khulakpi do masil da solawi kaine gi asigi damak hangba laklibro magi si monga moina tawida phare ai su hinjang thagana batawragi asi hairam laga khulakpi do mamang thonga do sena lonsan adumak sakhum tamna sangkhri masa ani adu su ningai ga tawdi makuda sanapot paidana phang mathak aduda adumak sanaduna leiminari amorom nana muk paiti gi mama ado prep mayum tamna lai aduga masanu pagi mafamda khulakpi mathana lehawi haibado paudam jari paudu tabada apang phata paiti ado phata wakhal khalai matang asigi khudong sabalawragi manu khunja miyama sibu utsairibko ngasigi numitadi nangsu para amadi tamiba tabani ima ai thaba amada satlugi ima khoi leibiramu khulgi naha kharana khulngat libasi ai sungi hakta oirabasu yenglugi ima asi harimlaga paiti edo prep thokri mama adasu masana thokri bado ngakngi ngawi paiti edo makhwangda thangsuri amadi loni yepaga thorak libani mirak narak yenglaga thoglai lambi leirak sidasu uri laptak na khulla sigi naha khara ama makuta maibul pai khulla sibu sangli bani haidina chatli bado paiti adasu mirak narak yenglaga prep khulakpi thonga ladomda sangsilai siyorabadi yaredena yum masisu isiksi kunjam yam sulakna khiroi khulla sibu sangdaba naha khara khaktani sangan sarga sanglibasi atei kunjam yam sidi saka amata sanaram giroida thabagasi hausamak tawragi nangnai khoi utsai badi yaraga aina nangonda asi hairaga paiti yado akhaba minok amano prep sangai aduga khulakpi gi mamang thong adu thilai khulakpi tabro tarabadi thong se amok thangdu sakhom de henjang thong dun lai bi khulakpi adu sutari kanano khonjela sidi pukok paiti na tabrani karibu leiraba satno pukok mayam ama lai ba satlani khulakpi du su isam cham prep thoglai mamang thonga du hangdokpaga paiti ado phallang no songsilai aduga khulakpi ngak samaduda git launa nammi aine laklibase nang mumi kupasida na thwai masa du lawragi haidna laklibani nangna khunja miya masibu utchairega itaulan ma yadu phata mi ama oine ukhan khiba mi kupasida nangi aroyo mi kup haibadu oijaro asumna paiti makhut ani sangduna khulakpi gi mangak samadu kana metli khulakpi du su nupi jaga oibani mapangal soli mangak samna saplibado lauthonga ba khaidana kanna hotnai akhong makhut adudi phidring kawi laimai dudani paiti na namlibado tanja sida tunglomdagi maliyamadi thaimaina paiti edu pairega kana singthoi karino nangna tawribase khulasi pukok ama oirega khulasi khulakpi sibo hanaba thorang bari nangsu natik sab seirak pigadabani makhoi ani sangdana paiti edu singthoi Maliyagi mama adasu masaga noibani mapangal di asuki matikali maliyamay thaimayna paiti edu singthoklaga thaimayna paiti gi mangak samadu satpaga thami paiti edu masi lengbaga ngamdi thaimay gi sauraba pamoma duna sakhibada haidina wa ngang ngamda khai
thaimaigi makhot adu lakthognaba haiduna kanna hotnari khulakpidudi ngaihaktingni masa adu sor sauna holi wa ngangbaga ngamdi laimai duda pop taraga lairi maliana khulakpidu hugatpiri khulakpi gyan tarabro as aikoina la amdrabadi karina tawrangbadabasi ima isa su khulakpigi mayumda ngasidi ahing lekpasi yawrogi haiduna sangan charga lakpani si hagolosi masigi mifata paiti haibasina khulasida siguma tawba yabro nang ngasigi numitagi aikoina kaidoba ngamgi haibado yengu nupi khakta lairabani haiduna usi thawoidaba maliadusu sauna mai hawi ngayaki matung khulakpidusu masadu humang handui adubu thaimaina paiti adu mangaksamda sappaga thamlibadudi sungtha thadokti paiti adudi mamai mambit pomadu ngaksangang khali humang anapi kangli adubu thaimai adudi maithong aduda momonok masilda su asumna khairi khanglabra nangumba napangali son manangnasu khulasi khulakpi amabu kaisu leitena khanba hida ai leiringaida noigumna khulakpi lakchabadi natik natti tawkhodana nahak haujikti aina sapada siba tabani masaga noibani masaga saubani thaimini sap khibada paiti adudi siga dawri sor sauna holai matang asida khulakpi gi mayumda ahing lekadabagi khunja mayamadusu chak toknaraga loinamak thunglari mayai kada sangpada tawramliba matawado makhoisu loinamak uri khulakpi amadi malianasu asima paudamado mayek singna tamli khunja miyamadusu sauda mai hauri haujikti thaimini saplibado khunja miyamna thado haidina paiti adu thado I thaimini hek thadokpaga paiti adu di masado to hainari makok adu uru ngawi laimai du da bom tukri khulakpi adu di mathwai nungaijadi nupija mathanda laibani haidina karimata usit thoidabagi mawongda khulasigi pukok oiriba miyo yamana tawrakpasida hekna kappi mapuroiba laikhidabado yamna ningsingai khunja nupi ahal amana asumna hai he paiti nangna khulasigi pukok ama oiraga asigumlaba fattaba amotba thabak asi nangna tawba haunabrani kari nakhwangdasu thangsurigasu yepa sari law nang aikhoi miyam changnan haujikti naru kokpa tabani khulakpi kapiganu khulakpi phatkitraba pukok oibase ngasidi mayek sengna khangli khulakpi na pamba serak adumak ngasidagi pigadabani mago mamana khulakpi da singnabadi matikla paiti adudi wangang magangamdi sor sauna holi laimai aduda mamai mamit adu ngaksangangi kari nungi tawjerobano haibadu yaukri ipang pangkhai phatna phatriba maraksida lekpagi lakliba nupiya manamu hairi ngaihakta ngairi khulasigi naha khara amasu khulakpigi mayumda yarekpa lakadaba nupiya khoi hanna lakpigi wani makhoi laklabadi nang thabak thokpa tabani hera sumang matolsida pullaga nongandri fauba ising hairaga phudagi nangumba masung pak naidaba namana pana suwaraktaba nupi mayamdu sangdana paiti yadudi asoki matik yamna thina sairi ngaihaki matung khuladugi lekadaba pana ha khara dusu khulakpigi mayumda thunglari mayamadusu paudu tabada nupana ha singaduna maheli paiti bo khatkadabagi khutom singnaribadu adubu nupi mayamaduna khamdo ibongo nakhoi ngaikho mara lairaba misak ase hatpa yade ko mapunji supase serak akanba mapigadabani haujikti ai khoi khulakpigi wa amusu tasi hira magumna khulasi sendabadi natiklo khulakpasima laikhidaba kuire khulakpisima thanna lairi haiduna usitribani nakhoi na mating pangadra hairaga adugumna yangsanbadi natik phokna laknagadabani ibema khulakpi nangi pukningi warol su thamu haujikti nahakna haibada tawragadabani khulakpi haibada oiribani nahakna pama serak adu hayo masimak aikhoi miyam changnana pangthokadabani khulakpi ado sor asam mo hondoi mamit adu paitira yamna khana yengi aduga asumna hairi mayam su tabiyo aidi yamna thajana khulasigi pukok oiba singasi ipuroibaga tana jaraga makhoi gi haithoi singthoiba singadugi mathung inna khankhibani pukok oiriba paiti ngasidi nahaki pukselado mayak sengna khangli nahakna karamnano phatkidraba khulasigi miyoi kiyagi thawai laukhiba ipuroibagi thawai phau laukhiba lanmei aduga pau phaunaribado mayak sengna hayo nahaki ngasai haikhiba wahi aduna khangli lanmei ga nahaka pulli haibase hayo wahi kya se hairakpada khulakpigi mayumda thilliba nupa nahas tingaduna prap chansilli
aduga paiti adu kaubu netpu tawri hayu karigi phatkidra mi fatta ai khoina khatni haidina koiti thire mi saga duga nang karamna pau khonari bado mayek sengna tamu natrabadi na haksu ngasi mak miyam changna khat patari paiti adu di masaga thak thangni apang phata haibu oirubana adu upai leite mahaksu haujikti tapna hairi mayam ai haijage ai asi haiduna mahakna ngarang ukhiba asukuma mafam adu ngasi singnana salubada thengnarakhiba fatraba Lanmei aduna paudum lakhiba pumbadu mayek sengna loina mak tamli paudu tabada tiliriba miyam adusu prok sai makhut kutum singni khulak pidun hairi oh nangdi madugumna fataba miyado yokhatpa pamli boireko karamnano laikhidraba khullasigi naha oiba sawaduga aigabu aron mari laine haiduna mahaki hingjanabagi damak lambi thireba miyoy aduna nangonda aduguma pautam silaga aibu hatpa laklibako nang singak taba ngamdi phai nang sungasi haiba numisidagi khullasida laiba yaroi khullasigi wangbada satkigadabani wai kya si hai mayam changnana phubu kaubu tawri haujikti numidangya matamda khunja mayam adasu pawadu loinamak sandoknakhri makhuta mainam pai Lanmei na lay hairi mumfum adutam makhoi miyam adu langnabagi damak sem sari Lanmei adu dia somda numidangi matanggoy silakpani mahang ngasai lawnam lang thakiba paiti aduna mahagi sanaba thangnabak purakani haibado wa ngairi madugi gadha aduna aibo suki matik tam thina phuramdana isa silengba yadrini ipang pangkhai madugi gadha aibado haujik phau laktini aina lawnam lang thaklabasu man irai laina thajabaga tawri kaya da nungairabano mahaki mateng na haujikti tamya thel khul pumba ai khongyagi ikhulgumna oiragadabani ngasigi numit ase ishwar mana sanbiraba sakmana khre asi haidana Lanmei adu masil murum soli aduga khakna no ai mahak ngai ba oina matam simanghan biyadi aina mamangi matamda ningjarakhiba agi pandamado ngasi numisida hektamak pangthuklagi asi haidana Lanmei sagol thauba makok yaudaba layado amuk hana hingal angnabagi damak mahakna matam changna semjakhiba lairol kaya shuna yauraba lairik masadu phaktukna paba hori makhong adu khongrai chana phami aduga mahakna sariba sangadugi lamyai ni famlibado masamu adudi yamna hawgat kangkatana satpa fauding ngamdri sekli tawri paiti na ngasai phajina thina phubi rambaduna mahaki masado ipop phopli asigi lairik ase aina matam kaya sangna semjerakpa matik magul chuna yauraba akan malairol kaya yauraba lairik asida khulladudagi mangkhraba sagol thauba makok yaudaba layado amuk hana hingalakani haibasi aigi asetpa thajabani ta singnamakti sagol thauba layadudi maru phangna mutkhi mahaki satam sak manana sikhiba aigi taulong lado mahaki taibang haksang aduda sagol thauba laya sigi matik miyai se sangbo oirasano he matik miyai lairaba Yaitamba loren yaudrabasu nakuda thangsang pai sagol thakta tong pomnamak joy tawa ngamlibo athoibadagi athoibo ngasigi numisidagi yakairaklo nanai oiba aina hagdoklibasi nahak saphong ngamjaro yakairo yaitamba asumna masilda soli Lanmei adu aduga lauksinbam khangdraba tabadi yamna akiba pokpa wahai kaya amasu masilda hairi lairik adu phaga pari asumna mahakna tawrakpada atiya makhoyasi nongpuba laisil kaya amana khangawduna kupsilai thaja thawan misak kaya thoamado haujikti mapung phana kupsinkhe asomduna tamya thekholdagi lakliba khunjamiya mudusu makhuta mainam pai asawna mang thaduna nupa naha khara amana mang thai makhut nama amana thang ten pai biyaw makhut nama amana mainam pai biyaw haujikti Lanmei ni lai hairiba umang adugi maikei tamsilakli umang adu yausilakli Lanmei adu dia somda khongrai sena fami aduga mahakna matam changna semjerakpa matik magol lairaba fataba lairol tirol suni yauraba lairik adu kana pari mahakna asumna parakpadani mahakna lairiba sangasige koibada yamna kiraba
khonjel kaya amasu tari ta sengnamakti mahang lairiba mafam asi laifam tinfam kanba tinmu laimu marang kaina laiba mafam amani nungsit adusu kana sitli masila duda akiba fanglaba lairol kaya ado lepa leitina soli asomnana khunjami yamadusu masado asawga loinana asum lakli amoromdana tamya telkulda kulakpi somang matola duda usub asawba amayung apang phata paiti ado masa pumbado thaurina loina magyasilaga pondra thamli mayade fibul namdana mahaki manakta khunja khara amasu makuta saituk pai mainam paiduna sangi umang yauksilaklabada khunja miya amado mahai mi paibasu phaunari ngasai makai karimata tawramdraga makoine umang asi yauraklabada karigino akoibasi sinma thungna pungmam sinkhriba nungsit nakoi silakliba amuk su nongthang kupa I adubu asauna mangoinaraba khunja miya amado haujikti lanmain lairiba sangadu yauksilakli lanmai su mahangna pariba lairik ado loigadaba khajikta ngasilaklaba tanjani kariguma makola matarakpadagi pariba lairik ado sablepi aduga mahaki sangadugi mapalangda prap thoglai hek thoglakpaga uri yamna nakna lakliba khunja miya amado makuta maibul pai thangten paibasu yaunari madu ubada lanmai ado pakatpaga thakatpaga masa pumadu thankhri mahaki sangasigi koibada mathi fonglamba tinmu laimu adusu makuta mainam pai miya masina laklabada loinamak sathop nakhri oh aigi aroi matam haibado masidi yaureduna selabasu hinglaroi adubai chenaba yadi asumna lanmai khunja miya amaduda amuktang yengami aduga umangasi asongba adomda khonglei thuna sensinkhri masadu su sikli chaina amadi adumak fauri bani adubu thawai manglam dai sida chaina adu pungkau kau khibagum lanmai ado khongjeng yang seli adubu lakleriba naha kaya adusu asauna mang oinai prap mahangna seli badugi hongul lerei makoi khara amana umangadugi akoibada pungta thasinkhri khulak bidusi yauruk lebani haujikti lanmai ado khunjam yamna thasinkrabada sanpham leitri sauraba ukhong amada lepi karino ai kadai sengadabanu toiba sibo ai bu amukta kanbiyoba ai gitinmu laimu sha asumna lanmai ado masiladu sol masadu thakthangni I ai upai leitri silabasu hinglaroi aina lale haijarabasu asaubana mang oinaraba khunjam yamni makutta ai soinina siba tabani adudi aina pairib lairigasi sauraba uzawa sigi makhongda phumjillamlagi he mang fadraba matik miyai kallaba lairiko aigi matam loiri aina nahak mapung mari phana sizinaba phangkhiri nahak uwasigi khongda maru marata na le hauroko asubna lanmai mahagi tanglaba mamit adobu kiriba khudai matik adu lauthoi aduga khudai matik aduna lairik adubu yomsin sauraba uzawa dugi makhongda khujintana kholi aduga fattabagi matik magul thuni yauraba lairik adu uzawa dugi makhongda phumjinkhri mahangna tawribado lakleriba khunjami yamududi karimata uhawbanati pra mayam do sensilai adu lanmai ado makhong makut fai mayam changnana laimaida kit nami khunjami yam changnana lanmai ado piendabagi ningamdabagi maisak miyam aduna masado popkhai phoba yaba phori khulak pina ngaikho nakhoi miyam amukta ngaikho aigi ipuroiba khulak padasu makhut mag hat khibaga pangkakni nangna ipuroibado hat khibani ko ngasi phaw nangna fataba thabak adu tawramdrabadi mayamna nangbu lan uramlibase uramloidabani ko aigi ipuroibasu lairam linda tilhan khiba ngasi di nahaki numisurabani aigi khuta sino mahak aigi khutpen khalagi khulak bidudi masadu thakthangni I asauna mang oinai mahaki makhuta pairak liba thang suri yamana prap sangsilai aduga lanmai gi mangak samado khulak piduna len mahori lanmai adudi masadu lengbu otpa ngamdri khunjam yamna fobaga masa pungloi loiri wa ngang bathokti mapi ra seli sauraba uzawa dogi makhongda longna taraga lei khulak pidu sangsillaga makhuna pairi ba thang suri aduna lanmai gi khori saramaduda hanjin leri adumak piendraduna thang suri aduna lanmai gi mamai sinba thungna tara thongna hanjin thilli madu fawo masada apin ba oidri matamashida khul adudagi laikhidraba somagi mama mapa adusu fatkhidraba lanmai gi manaktamna sanglai masabu khatkibagi makhoi su masado piendabana ningamdabana asawuna mang oina aduna makhona pairakpa ta singaduna lanmai gi mathabak amadi mabuk aduda hanjin thingi phaureng lenglaga lanmai ado haujiki mayam sangdana sahat pugum khatli mahaki mangak samadusu khulakpina len khibagi tatkadabagi tharak yandun leiri
Mathabak mabuk adusu mathibong maril thokli yengmada yenghaidri lakliba miyam adu nungaitaba amata faunadi madubu yenglaga henado mathoi hamna haraujai Haujiti mayam changdana fatkidraba Lanmei ado mafum adumakta hatkri adu mahaki asiba haksang adu purai mahangna sang saraga leiramba mafum adu de langsinkri aduga sang adusu mayam changdana mai thadoi ngasai makai nongna pungkop silamba nongthang kuplamba nongsit nako silambado haujiti pungpha phakri mahauk sagum thaj thawan misak ado tarang atiyada ngan thoiri Maning thunglaba harauraba khunja miyam adasu masado Lanmei hatlubagi ihing nahing taibus yauri harau mathoi kaduna makhoi khun tamna lakli khulakpigi sumang matolda pulliba paiti ado mayam sangna amuk haujikti khulladudagi tanthorakli apang phata miyoyam oirobana mahaksi upai leiti lamboi tu poiba haibado oirari ngasi gi fatkidraba Lanmei gi mihat asita thai mayam adi maliya adasu apen poi Makhoi tauroki ba mayamado ngasi gi numisidagi pungko kokri mayamado harau tayamna khulakpigi mayumda ngasi di ahing yarikli haingi numitta khulmiyam pumbasi harau bo oina asauba sakle namadi khulakpigi mayumda silagani haidana warip amasu khulakpini laukhirami asomna amuk numidangi matamda tolen hoigi khul thangna leiriba tolen gi oja oiriba tolhanado ngasi gi numidang sidi sak toklab matung Wakal lama khalai makhoi gi mamang sangoya thuglai aduga mahangna lungumna uptuna thamliba sauba amadi tomal gi thawai mirela duyin masilda suwasumna hairi makhoi ani gi thawai mirela si aina phajin bujilaga thamlabanina aina haibada makhoi ani su loina makti yarabani adu hauksik aina thakriba matik magul leiraba fatraba layado thangnaba kholda chaktaraga di leirari adu botolen hoigi mayumda karimata tawjiba sibo Makhoi gi among sang mangamriba sibu ai khaidau sigi makhoi gi yumlai oiba lining thosna mi yadu yumadu te laibana tawri biko adudi ai kaidau bani yumlai oiba do mapa langda thoktrabadi aina thakriba matik magul lairaba layado imungda sangbadi kaidau nungda oithoklaroi adu oiragana makhoi gi laira khulak khunja miyam pumasi han ot nairagi matam maduda aina makhoi khulasida lai fattaba sibu laksin bo oina satlaba aduga tolengi mayum madu aina khabi khara saraba makhoi gi lining thawadubu mapalang thollaba mani masi tawgadabani kariguma makhoi khulladubu awana tarabadi tolen su khulda laiti adubu tolengi mama padi masanu pagi ozari aini ai kauraga yanganchi haibasi soiden hairakani maduda aina salaga makhoi khulladubu mathak makhadang onba adubu tolengi imungi miyoi singadubu utkumna tumna manghanba masina aigi amata ngairaba pambai oiragani adudi ngasigi ahi ngasidagi panthaba tawroi ningjaba thabak haibasidi pantharoidabani khudakta adumak pangthokadabani ahalgi matam oirabasu tolanado ninganaba laiti mahakna hotnariba sigum afaba thabak amada hotnaramlabadi miyamna sakang maikangnaba miyamna bebarniti oiba ahal haibado oiramgadabani adu mahakti hanu thangasida mahakna tawribasigi phol Kari panggadabano haibado masana khangjari ai fatrabalayado karamna makhoi gi laira khulakta yata hallasigi oh adudi ai hoksik laithau uma panga mathau tai asumna ahalgi matam oiraba tolanado makhoi gi mani warak asongba adomda prep sanga I aki baga amata laiti masado makhuta kari guma posek amasu puthoraklaga sanga I bani warak aduda numidangi matam oibani warak sida laiba tinmu laimu kaya adusu mathi phongli wato lamadagi wato lamada fan songduna adumak sanaraga lairi adubu maduga thoina khanjiloba natti tolan adudi masada lai fattaba haibasigi aki baga amata laijaba ahal natti songlaba warak aduda khongrai sana phami aduga mahangna purak liba tumba masado makhum hangtu I tumba adudagi karigumba mahangna lai khoiramada sangadaba polam kharasu laukthurei laukthuragliba polam asi Ate polam natti tolenoi gi khollasigi laikidraba miyoi khara amagi saru sarang ngaktani mahangna mamanggi matamda thawasi pangnabagi damak polam singase khomjinduna thamkhibani saru maset makai mayamadu mamang aduda thammi aduga mahaki lairul akanba adu sonba hori I he matik magul lairaba aina thakhiba tinmu laimu nahak haujikti nahang yaka pung oiduna lairiba khulladugi khunja pumbado aki khang pigadabani
ไอหักในสินารีบสีนางนเลี้ยมนมักปังบุโอยุโกอาสีไฮเรกามามังเลทำลีบามสรุมาเซตมาไกมายามาดูมาขดอันนี้ดูนับไปมาสิลมันไม่อาดูได้ทั้งเจลีอาดูกับมาหักในขังเจหายจับเลยวัดนัวกยามาสูบโซลีอาชุมในตาวรักบกาตัวเลนห้อยกิมายุ่งเดียกวยบดาคอยไปในเลยรัมบามาติกมากุลเลยระบาไลฟ์ฟัตตาบดอ่างงาดูกิทวายมิเรียลดาสังสินนุนไลขีบดยูมาสิยาคอยได้ไปรัมบดนัดนะไลกายวางบัลลันทุรักลีอามารอมดนะลูซี่ทาริกท่ามาดีตุมุงอโดนุมิดังไวรัมมาตามชิลักปดกียุมดกีมาปาลังทุกตบนะการีมาตาอากีขังนังดีมาคอยยูมาสิยาคอยบดาตามที่ระบาตามนับกยามาดีโตยตาวรีอาดูมาคอยชุมนุ่งที่นุ่มิคุดิ้งตาวระบดีนะมาชาดาอากีตัวจุงบดีกาเห็นปกปะไฮบดูโอยดีมาปาลดีทอกตีการีกุมบดามาปาลังดกีมิโยบกีคอนเจลดามีเกาทากาวรกชูอาดูมักตัวนี่ยาวีอาดูมาคอยนี่ยามนะไฮนะสิงนะเลยบนะการีชุดถอยลกปะคุดงที่บดีทอกขีดีอาดูมาคอยยุ่งยาคอยบดเลยรัมบะพัดคิดระบลายดูคุณละสิกิคุณจับปุ่มบดาฮาวจิกที่อามุกอาวานะตาหันกดาวรีการีบโอยรักปะการีบทอกลักปะตัวเลนะมามังยีมาตำดาฟัดคิดระบลายดูลอยสินขีบดากีคุณละสิดลายรีบะคุณจามีอามาดูดีอามาเทงเดทับักเสตอกปะมาคอยกิเซตกระดับมาทักเสตปะลำบีสโรกตาอดูมักเทงลำมัมลฟาวบะไลบสุยาวีอดูบุงสิชาพงลักรีบะฟัดตบลายสินะการีบตัวรกปะขายบดูยิงบตารีอามารอมดนะตัวละนะดูดีไลท์ดินเท่าอดูลอยระบมาตุงฮาราวมมนกมาคอยยุ่มดาอดูมักสังครีอดูมหักนะตาวรีบสิมาฮักกิมาซานุปะอันนี้ดูกิมานุมาซานุปะอัตโตมาดูดีอารักระสิงนาบดีพกลีบันีมาปะตัวละนะตาวรีบสิอดูบุกาเฮนาวากันบดีมาปากิมาฟัมดังงบดีงำจัดีฟัดคิดระบะมาติกมีไอกันละบะลายดูฮาวจิกตีลำบีลำเจ้าดูดาซาพงลักละบดางาสิกินุมิอสิดามาไรบักทีบักกระมมีโอยบโนแทงนักดอรีบะมาตามาสีนุมิดังกิปุงนิพาลกตารักปะมาตามดานีคุณละสิกิอาวังลิกายเดลัยบะนิพามาสหามามานังอารีเลยดูสุขายดนะตุกานนังอารีเลยบัทุกเลยมาจัลนุปีกสัยมินาขายบันีอาดูมาหักนยาดดนะมาทันสักกีรอยหายดนะทอเรอีตุกาลาดูสุขารดีอาดูมังลาปีอวังเลยกายดนีตุกานเลยรีบดูลำบีลำเจ้าดูสุมีดีขารกระสันอาบดูดาอ่างนุปามาซาดูมาซาดกริสุอากิตุจุงบดีปกตีสหิตารามาถอยกสุรักปะอ่างนี้อาชุมมาชุมมอนดานุงไงนะอ่างมาโอยบกีอิสัยกังงังดนะมาคุตเสียนอาศัยบักขรับไปลาอีมังนาชุมลักปะดาลำบีกิมาไตโอยับนะพิรุคุมบะมุสินมูบะอามาฟัมกเลยรีบดูอ่างดุนอูรีอ่างดุสุถอยนักขันจิลุดีไลกายาสิกิมีโอยังบันิหายนะอดูมักมาปาดูลานกิหายนะปรับเซลอีอดูบุลำบีกิมาไตดาพิรุคุมบะมุสินมูบะอามาฟัมลุมรีบดูอ่างดุนมาฮักกิมานักยอมได้ดูดาพวกเราหน้าก็เลยอดูกะอีบุงโอนายคูไอ้ไก่โนมาหายกิอ่างดูคอนเจลดูท่าบดามาซาดตัวส่งกิบักขังเอาดีสับเลียปีอินเน่ไก่หายบโนไอ้อิมานังไงฮาวราบันีงารีเลยบลักบันีมุสินมูบะดูนะอีบุงโอนายคูลาวนี่ไอ้กินักแต่สังโอไอ้นังกิดามักนามุกพิจากิหายดูนะงายเรื่องอะไรรำลีบันีอ่างดูนะตัลลีไอ้การีมันแต่สันิงดีไอ้ข้อยมันหายบดามีนปีบัสซาปุซาบิยารีหายไอ้เสเลยชุมนักงาดูปรับมุสินมูบะดูนั่นเล็บลีบะมาปาดูลานดูนะเส้นบอยสงบอยเต่าดูนะปรับเสร็จครีมุสินมูบะดูอ่างดูนั่นเสร็จขีบไม่เกียดูยิงดูนั่นเลยฮาวีอ่างดูสุการิสุขันทารุบะเต่าดีอากีตุจุงบะอามาตะปอกดูนะชุมลาอีลักลีบลัมบียสิกิมาตายโอยรับคาราสงบะคงบาลกิรำอมาเลยรีบะมาปาชิดามากีมายุมนั่นเลยฮาวบะมาเซลนุปีคอนเจลดาชุมนึกเขาอีตาดาไงคูไอชุลาไอกับปุ่นสัมินสิตาดาไงคูชุมนึกเขาปะดาอ่างนุปามาซาดูสับลำบัดกีสับเลียปีอดูกะยามนักงักปะอามากันลอยนั่นเขารักดีบะไม่เคยดมดียิงลอยฮาวจิกที่มาหังอูรีมากีมายุมนั่นเลยฮาวบะมาเซลนุปีอดูกฟิบังมานาบะมาสักมาซาดิอูดาบะมุสินมูบะอามาคงบาลกีอิรามาปาดูดาเลี้ยปกเลยรีบดูอ่างดูนอูรีอิสันนังดีสิดะคารัมนั่นลักลิบโนอิมากีมันนักนังดีนิงไงตาวดูนั่นเลยฮาวได้เนี่ยจัลโลยุมดะลามุไอ้ทันดะตุมักสัตลกีไงคูไอ้ชุลักปนีนังน่ะไอ้หุ่นดกลำนักสัตคราบดีไอ้ดียุมดะฮันเจลอยมาพมาสิดะดูมักเลยระกันนี่
nupa masaduna isal adumaina tawonu si ai khoi ani puna chatminarasi hasi haiduna angang nupa masado mahaki masal nupigi saban manba ama lepliba khongbalgi irama palduda sangsilai asumnek sanglakpaga manak yorakpadani masal nupi adui khudang ado paigi haiduna makut tingthorakpada masal nupi sana leplamado wangthring wangba musin muba masam isang sangba ma onthorai mikup asimaktada angang masadu gillo samadu pai khongbalgi iramadada namsili angang nupa masadu makhong adu pidring pidring kaw mikup kharagi matung adumak thawai thakri ashomdana mama aduna masanu padu ngari leiba thakhiyodo halaktri haidana wada ngairi bema nangi nabung adubu hauji phau laktri nehi hinjang ase ngari haptana saba tarabra tawrisibo nang leiramuko ay swai phawdang yenglogi ima ai su inarake he yaroi sida som leiramu se singse nang senaramuko ima kuiroi thongal phawdang thoukige masi angang simako gyan ta khidrabani ima sina ngai hore haiba khangde haibani asumna prap prap thoklei thongalomna thoklabasu kanamati lakpu udi khainoda tukanu bu thonga hangdraba jatlo gyan ga tabana trida tawriwasi tukani haidana unthonga sulapna laikri aidum tukan phamadra khangdi aibo swaiba kang salaga yengusirani media do maksana ba oirida yengugi asi haidana mahaksu masanu pana sakhi maike yadomda tukala yo maike yadom lai dukan yawrabasu masanu padudi dukal de yawrakti dukan de lakti haidana hairi mioi khara amasu dukan da adumak le hori makhoi singa su angang aduna sakhraga dukan yawrakti haibada pakatpa amadi adumak yawri asi paisa sida leiri ngari du khara pibiro asanu padu yumda leiramra khangpoti khangdreda angang thadok pasi ayoine la amasu phagadabani o se bema nasanu padu thiru chuko numidangi matamni laiti naga muk selangani o salo asum na mahaksu ngari leiraga lakli mayum yoro phauba masanu padu di halaktri bema nangi nabung laklabra lakti ima adudi bema hinsang si thongamasi adugai khoyani hanglurasi asum na mama masado chak insang adu thongul loiraba matu angang aduga tinaba mamanaba singi mayumda satun hangluri adubu lai kauba amata khairakti mayam changna thibada phangba kauba laikhidri adubu angang nupa masadudi asukpa khongbalgi iramaduda makok adu ising yungsillaga siraga lairibadudi mayamna khangbanatti